Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yog Yias Xyooj. Hnub no kuv yuav los piav ib txoj dab neeg rau peb tau mloog ua kev lom zem. Es txawm hais tias kuv ho piav tau tsis zoo thiab tsis raug nej leej twg siab los thov zam txim thiab. Txoj dab neeg ntawm no kuv yuav piav txog Paj Yias tua phim nyuj vais. Puag thaum ub nyob rau lub zos Dawm Peb Ceg, lub zos Dawm Peb Ceg ntawd mas tom lawv muaj lub zos Dawm Peb Ceg no los yog lub zos ntawd ces nws kuj muaj peb lub dawm na. Ces nyob rau yav lub nrab, hauv lub nrab hauv ces nws kuj ua ib lub tiaj ces lawv los mus zos rau hauv ces lawv thiaj muab lub zos ntawd hu ua zos Dawm Peb Ceg. Nyob rau ntawm lub zos Dawm Peb Ceg ntawd ces muaj ib tug tub hluas ntawd, tus tub hluas ntawd mas nws nyuam qhuav muaj hnub nyoog li 20 tawm xyoo me ntsis ntawd xwb, nws lub npe hu ua Paj Yias. Lub caij ntawd mas yog lub caij uas tab tom lawv nyuam qhuav cog liaj tag tsis ntev xwb na, cov ua teb los kuj cog tas, cov ua liaj los kuj nyuam qhuav cog tas tsis ntev ntawd xwb ces kuj tsis muaj dab tsi ua ces Paj Yias txawm xav hais tias tsis muaj dab tsi ua lawm no ces Paj Yias yuav mus yaum seb puas laib ob peb tug es lawv yuav mus laij hav zoov tua nas tua noog ua si. Paj Yias mas yog ib tug uas tseem nyuam hluas xwb na, tiam sis mas kuj yog ib tug uas nyiam kawm txog khawv koob tej ntawd ces kawm txuj ci, ces Paj Yias kuj yog ib tug uas muaj txuj ci txog faim mus tua dab ntawd. Nyob rau lub sij hawm ntawd Paj Yias kuj tau mus yaum tau Paj Yias tus txiv hlob, Paj Yias tus txiv hlob mas hu ua Zam Npis, thiab Paj Yias ob tug yawm yij, ob tug yawm yij ntawd mas ib tug hu ua Nuaib, ib tug hu ua Choj no ces Paj Yias txawm yaum tau lawv peb leeg ces lawv plaub leeg lawv txawm mus laij ua si. Qhov chaw lawv mus laij ntawd no mas, qhov chaw ntawd mas lawv muab hu ua Roob Tsa Tw no na. Lub roob ntawd mas nws ua ib lub roob laug deb deb puag pem no mus rau puag nrad ces txog nrad ces nws ho muaj ib lub roob siab kiag nyob rau nrad thiab no na, ces lawv txawm muab hu ua Roob Tsa Tw no. Lub roob ntawd no mas mus pem zos Dawm Peb Ceg mus rau ntawm lub roob ntawd no mas yuav siv sij hawm li ntawm 4 los yog 5 xuab moos ntawd. Cov mus ceev ceev no ces thaj tsam 4 xwb tej kuj mus txog lawm, ces mus qeeb mas 5 6 xuab moos ntawd mas thiaj mus txog thiab. Ces nyob rau nram lub roob Tsa Tw nrad no mas nws yog ib qho muaj nas muaj noog, nraj yij ho huam qaib qus coob heev na, nyob rau Roob Tsa Tw, vim nws yog qhov deb zog thiab neeg tsis mus, thiab nws kuj yog tej nyuag xyoob hav ntoo tha mab das ntawd xwb na, tej nyuag xyoob quav ntsuas uas tej ntawd kuj tej koog kuj muaj hav xyoob quav ntsuas muaj txiv liab hnia tej ntawd ces nquab thiab nraj yij ho huam mas coob heev thiab nas noog. Ces lawv txawm mus tua nas noog nyob rau nrad. Ces lawv txawm npaj mus, ces lawv mus ces thawj thawj hnub lawv mus ntawd no mas lawv mus ib hnub ces yeej mus txog thiab na, nram Roob Tsa Tw ces lawv mus pw, lawv taug coj qaum roob mus no ces lawv mus pw nyob rau, mus pem no mus ces lawv pw nyob rau sab xis ntawd. Sab xis ntawd mas lawv pw tau ob hmo, lawv pw ib qho chaw na, ob hmo ntawd mas tua nas tua noog ntawd tau ob hmo ces kuj tsis muaj dab tsi thiab, txawv txav thiab. Ces hmo thib peb lawv kuj nce roob ntawd mus pw ze caj qaum roob ntawd, ntawd kuj muaj ib lub kwj ha muaj dej thiab ces lawv kuj mus pw ze rau caj qaum roob ntawd. Ntawd mas lawv mus deb thiab, hmo thib peb ntawd mas lawv pw deb lawm. Lawv txawm pw ib hmo ntawd tua nas tua noog ntawd ces tag kis ces lawv txawm xav tias, zaub mov los yuav tag lawm thiab ces peb pw ib hmo ntxiv lawm xwb peb yuav mus tsev lawm. Tuaj tau peb hmo no lawm ces pw ua plaub hmo xwb. Ces nyob rau hnub ntawd ces lawv txawm tias lawv yuav los no ces lawv yuav los kom, lawv yuav pw ib hmo ntxiv no ces lawv yuav los mus kom nws ib nyuag ze zog rau pem kev no, es lawv los tsev thiaj li xab duaj no na. Rau qhov yog nyob puag tod no mas ntshe los ib hnub yuav tsis txog tsev, yog pw nyob rau puag tom tod deb lawm. Rau qhov nws tsis muaj kev thiab na, ntawd ces yeej yog mob hav zoov los mus xwb. Ces lawv thiaj li, thaum lawv los ntawd mas lawv ho tav raws phab roob sab laug lawm na, mus pem no mus ces yog sab laug lawm. Lawv txawm tav los mus raws ib phab roob ntawd los mus. Lawv txawm los mus txog ces los mus txog ntawm ib qho ces qhov ntawd mas nws ua ib lub nyuam raj qaum roob nrad tuaj txog ntawd ces lub nyuam raj qaum roob ntawd nws tuaj kawg ntawd lawm ces ntawd nws txawm tiaj kiag ib qho luaj yam ib lub qub tsev ntawd. Ces nyob rau ntawd no mas nws muaj ib tsob nyuam ntoo, tsob ntoo ntawd mas kuj loj tsis tsawg thiab na. Ces nyob lawm tsob ntoo ntawd no mas nws kuj muaj hmab nce mus rau saud ces ua ib koog hmab rau saud thiab ces tsaus tsaus thiab. Ces lawv los mus txog rau ntawd ces ua li cas txawm hnov suab quaj hav ntxhe ntws cua tuaj txias zias xwb. Ua li cas saib no txawm tsob ntoo ntawd no cov cua qis txoog saud xwb. Ces thaum ntawd mas Choj uas yog Paj Yias tus yawm yij ntawd mas nws ua ntej, ho Paj Yias mas lawv kiag Choj qab, Zam Npis thiab Nuab nkawd mas ib nyuag lawv qab zog. Ces thaum no Paj Yias thiab Choj nkawd ntsia kiag saum tsob ntoo no ua cas tus cua qis txoog zaum tib pob dub nciab saud. Ces Paj Yias thiab Choj nkawd txawm nqa nqis ob rab phom rau lawm, nkawd txawm tib tsaug rau saum qhov thooj dub nciab saud ntag. Cas tsis poob thiab, quaj hav yees lam cum nrig, quaj hav ntxhe ntxws xwb. Ces ua nyooj lawg saud xwb ces saib tsis khw lauj. Tsis yog dais ntag, tus no mas tawv heev. Ces nws txawm nqis kiag ntoo los mus lauj, thaum no nqis nyooj lawg los mus yuav los tom lawv xwb ntag lauj thaum no. Ces thaum ntej mas kuj xav tias dais los yog mab tej ntawd xwb no. Ces nws txawm nqis kiag ntoo los mus ces thaum no ces Nuab thiab Zam Npis nkawd nta los nkaus ob rab rau ntua thiab ntag, thaum nws tseem tab tom nqis ntoo rau poog rau thiab. Ua cas nws yeej tsis ua cas li ntag, quaj nyooj lawg nqis los mus xwb. Thaum no ces lawv peb tug laus ces lawv yeej xav tias yog nws nqis los txog pem hauv paus nws dhia tuaj ces sib tw khiav xwb ntag, lawv yeej xav ntawd xwb rau qhov tshwm phom tsis yeej lawm nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces tus ntawd mas nws kuj, phim nyuj vais ntawd mas nws kuj loj thiab na, nws luaj nkaus yog txiv aub loj ntawd thiab ntag. Ces yog los mos yus no mas yus yeej mos tsis yeej thiab ib leeg xwb. Ces lawv yeej npaj khiav xwb na, lawv peb tug laus, tab sis mas ua cas thaum nws nqis los txog ntua hauv paus ua cas Paj Yias xav tias ua ntshe tua phom tsis ua cas li mas ntshe tej zaum tsis yog dais los yog mab lawm na, tus no mas tej zaum yog phim nyuj vais lawm ntag. Paj Yias txawm rho loo Paj Yias rab riam ua khawv koob tsuag tsuag rau Paj Yias rab riam na thaum ntawd. Ces Paj Yias txawm nkag kha mus rau pem xwb ntag lauj. Ces lawv peb tug laus los saib ua cas Paj Yias cia li nkag kha mus rau pem lawm xwb. Ces lawv yuav khiav los tsis khw thiab lauj, tsam pliag Paj Yias mus ho mos tau Paj Yias, ces tsis muaj twg pab Paj Yias thiab no ces lawv kuj tshiab tawv qhawv tshwm phom npaj tua. Ces lawv nyias daws nyias rab phom na. Ces Paj Yias nqa loo riam khiav sa lam mus rau pem ces thaum nws nqis los txog ntua hauv paus ces nws quaj nyooj lawg tuaj xwb lauj. Ces Paj Yias khiav kiag mus txog ces Paj Yias ua riam tsuav ces Paj Yias thiab phim nyuj vais nkawd sib ntaus pem lauj. Phim nyuj vais mas nws qeeb na, Paj Yias mas nrawm heev ces Paj Yias ua riam txiav raug phim nyuj vais nraub qaum thiab xub pwg no peb plaub riag. Ces Paj Yias saib zoj tsis ua cas thiab ntag, Paj Yias khiav kiag txav kiag pem ntej zas zog xwb. Ces thaum no phim nyuj vais no nws raug riam li ntawm peb plaub riag na, ces nws saib Paj Yias yeej tsis tau ntshai li na, thiab nws kuj tom tsis laib Paj Yias thiab ces nws muaj tso xoom xais na thaum no phim nyuj vais os. Ces zas zog Paj Yias txawm yuav npaj seb khwv tsis seb yuav ua cas thiaj li nkaug tau xwb, rau qhov riam tsuav xwb ces tsis ua cas li na. Ces npaj nkaug xwb, nkaug no mas yog tias koj mus nkaug raug nws no ces nws tom laib koj thiab no na. Mas thaum xub ces ua riam thiab ua riam tsuav xwb. Ces thaum no ces phim nyuj vais nws muaj qhov xoom xais Paj Yias na. Paj Yias mas yog ib tug muaj txuj ci ces phim nyuj vais cia li khiav tus ya khiav raws lub nyuam raj qhov roob ntawm nrad na, lub nyuam raj qhov roob ntawm nrad mas nws kuj ua xyoob quav ntsuas ntawd lam cum nrig rau nrad thiab ces phim nyuj vais cia li tuam ya khiav raws ntawm nrad lauj, raws raj qhov roob ntawm nrad lauj ces Paj Yias tuam ya caum phim nyuj vais thiab na, Paj Yias kuj tsis yog tias kav liam thiab, Paj Yias mas tawv heev. Ces Paj Yias txawm khiav kiag caum phim nyuj vais rau nrad deb li thaj tsam plaub tsib caug mev nrad xwb na. Ces phim nyuj vais txawm lem kiag mus rau sab laug, mus rau sab laug ntawd mas nws txawm ua kiag lub kwj ha, lub kwj ha tus tuaj tws ntawd na ces ua kiag phab ntxhab ntxhab ntawd na. Ces phim nyuj vais khiav kiag mus rau phab ntawd ces Paj Yias raws qab kiag mus ces thaum no Paj Yias mus ze zog ces phim nyuj vais saib kiag ua cas Paj Yias raws qab tuaj lawm. Ces phim nyuj vais rov qab nres nkaus nyooj lawg xwb thiab ntag. Thaum no Paj Yias nres zog, Paj Yias rov qab ua khawv koob tsuag rau Paj Yias rab riam, Paj Yias nam zog mus ces thaum no phim nyuj vais saib ua cas Paj Yias nam zog mus thiab, Paj Yias yeej tsis muaj qhov xoom xais li. Ces thaum no phim nyuj vais nws kuj xoom xais lawm na, ces nws khiav kiag, nws tab tom tig loo khiav na. Ces Paj Yias cia li khaws xyeem lub sij hawm thaum nws tig loo khiav nws tsis tau muaj xab tib yuav los mus xub nrog Paj Yias ntawd na, Paj Yias cia li khaws cheem lub ntawd Paj Yias dhia mus tib nkaug rau phim nyuj vais qhov tso los. Thaum no Paj Yias rab riam mas ntev, riam loj thiab ntev no, ntev tsis npab tej ntawd ces nkaug ploj ntais rab riam ces rho loo tsaug taw phim nyuj vais ces phim nyuj vais ntog ntog toj rau nrad quaj nws hav yees cum hav ntxhe ntws xwb lauj. Ces lawv peb tug laus no lawv kuj dawj tau los rab phom nruab tau tus zoo ces lawv, phim nyuj vais quaj hav ntxhe ntws nrad xwb tau mus pab los tsam ib pliag ho mom tau Paj Yias los yog ua cas ntawd lawm. Cov Paj Yias ho xub tsis yeej thiab lauj, Paj Yias raws mus nrad lawm no ces lawv txawm sib tw dhia tuaj. Lawv tuaj txog cas lawv hu yog Paj Yias teb nrad tuaj, lawv mus txog nrad lawv txawm hais tias ua twg lawm. Paj Yias kuj hais rau lawv tias Paj Yias tau muab nkaug ntog toj mus rau hauv kwj ha lawm kom mus xauj seb ciaj los tuag. Yog tias tsis tau tuag no ces kom o phom loo. Ces lawv mus xauj xauj na cas cia li tuag lawm thiab na. Tuag ces lawv thiaj muab kwv los, lawv muab kwv los ces lawv ua tus no mas xoom xaim mas tsam tsis yog dais, nws mas tus ntawd mas nws khwv dais thiab nws ho khwv liab thiab no na. Hauv siab mas nrov liab ploog xwb. Lub cev ces muaj ntsis khwv dais los mas plaub dub nciab ho, tiam sis lub ntsej muag no nws ho tsis zoo li dais, nws zoo li liab no na, tus ntawd mas tej zaum yog phim nyuj vais lawm ntag. Ces lawv kuj muab qhov xoom xaim thiab ces lawv kuj hiab kiag ib lub pob tawb, yog hiab ua ntxaij qhov muag ntawd na, hiab tau ces muab ntim kiag rau hauv ces pav zoo ces Paj Yias khawv koob kiag rau ces lawv muab coj mus hlawv. Lawv mus hlawv tag lawm mas muab coj los tseev, muab qha tau ib tsuas ntxaij na, lawv cia li los pw ze rau ntawm qhov ntawd. Ces lawv cia li muab qha tau ib tsuas ntxaij, lawv kuj muab coj ci noj, noj tas kuj tsis ua cas thiab. Ces lawv txawm, tag kis ces lawv txawm npaj los tsev na, ces zaj uas Paj Yias lawv tua phim nyuj vais ces tsuas los xaus li no lawm xwb. Muaj sij hawm no mam li los piav zaj tom ntej. Zaj toj mus mas yog Paj Yias lawv tua npua teb kaus foob na. Es muaj sij hawm ces mam los piav rau peb tau mloog ua kev lom zem dua thiab. Txawm tias piav tau tsis raug leej twg siab los thov zam txim thiab.